ningolaka abantu abamnyama. Xa nimxulutya ngamatye nimkhomba ngebhunguza phakathi kwembambo niza kumbulala. UNomathemba akadingi ukutshutshiswa ngabantu abamnyama. Sibone kugcwele igazi kwezethu izandla. Koko kukuguga ngedolo simbike kusomandla. Yabe sele begcwele ugcwabevu ngumsindo abahlali bengandihoyanga. Ndibone ngembokodi igqitha ngongcama iyokubetha kuNomathemba entloko. Wayesele ngesenamandla. Ndimbona ukuba uyanikezela. Bamgonqa ngetayari, bamfaka iparafini wasitsha sirharha. Ndixoleleni, yini abantwana bam bazawusheka nabani na kulo mhlaba? Yabe kungekho namnye onavelwano. Babesithi mtshiseni kakade uNomathemba uyathakatha. Bambulela uNomathemba besithi uyathakatha. Stop. What in?